ก็ตามพระพุทธเจ้าจริงๆแล้วท่านOkay, good afternoon, everybody. We will just meditate for a while before we go into the program. So let's all bow to Sri Mataji and do a collective bandhan. I know there are a few newcomers, so you can just sit and relax. Yeah? No. There we have two visiting yogis from Russia. From Russia. I was hoping น้อง Oleg or Olga will come. น้องคนนี้ก็ค่ะคุณวันเพ็ญน้องคนนี้ก็ครั้งแรกค่ะค่ะ
Okay. He also came during the yoga day. Oh, wonderful. Good to have you. Maybe you should explain. Yeah. You'd like to do the honor? Sure, anytime. Good. Yeah. You should have one in English. Sure. I can bring out. Yeah. You can bring. Thank you. We need the mic for the photo line. Okay, very good. And 1 minute. What's your name? Okay, so I'll just explain very briefly. Essentially, just in a few words. Put it closer, please. Yeah. Explain briefly. So, essentially, it's called Sahaja Yoga Meditation. Sometimes there is a bit of misunderstanding because yoga people would expect us to come with our yoga mat and yoga, but essentially it's really going to the traditional definition of yoga. And yoga, it used to be really a system of different traditions and different disciplines that would lead the practitioner ultimately to a state of yoga. So, it used to be many different disciplines and practices. And essentially, Sahaja Yoga has been established by Mataji Nirmala Devi. She's Indian and brought up in a Christian family in India. And she was actually close to Mahatma Gandhi in her childhood, and she went many times during her school break to the ashram. And her whole vision and the whole philosophy and teaching of Sahaja Yoga is essentially to allow every practitioner to establish the freedom within. It's almost like an extension of Gandhi's vision of liberation and freedom, because essentially what she proposes as really the first step in the practice of Sahaja Yoga is almost to reach a state of yoga. It's like a shortcut to different yoga traditions. Essentially, do you speak English? Sorry, พูดภาษาไทยได้ไหมคะพูดภาษาอังกฤษได้ไหมคะ เดี๋ยวคุณยันซี่แปล Okay. Okay, so I'll keep it simple. So essentially, it's really the first step in the practice of Sahaja Yoga is essentially to help us attain a state of yoga. Of course, then we have to practice, maintain it, and improve it. But it's really based on the awakening of the energy that is lying at in a dormant position at the base of the spine. And with a simple practice of like a meditative experience that we all will do together, the energy will rise along the central channel and will help really restore the whole balance. And so it's almost like a shortcut to the state of yoga, in the sense that yoga, the word yoga is like, it means to join, to unite, to yoke, to be right, united with the all-pervading energy. And here really is something very universal in the sense that many traditions have spoken about it. We call it the divine or the cosmos or superior intelligence. So it doesn't matter how we call that superior intelligence, that divine. So in short, the first step in the practice of Sahaja Yoga is essentially to help awaken the energy and to bring us close to a state of union or yoga in your consciousness. ก็ขออนุญาตอธิบายนะคะสำหรับคนที่เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะคะว่าสหจะโยคะคืออะไรแบบสั้นๆนะคะสหจะโยคะมาจากคำ2 คำคือสหจะแล้วก็โยคะสหจะแปลสั้นๆง่ายๆก็คือว่าการเป็นธรรมชาติการเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติการมีอยู่แล้วในตนเองแบบตามธรรมชาติเพราะว่าสหจะโยคะนะคะเป็นสิ่งที่เป็นกระบวนการในการปลุกพลังซึ่งมีอยู่แล้วในตัวเราในตัวมนุษย์ทุกคนนะคะในบริเวณกระดูกกับเบนเน็ตให้ตื่นขึ้นพลังนั้นเรียกว่าพลังกุณดลินีท่านเป็นพลังของพระแม่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่แล้วในตัวเราและด้วยวิธีการของสหจะโยคะค่ะท่านจะช่วยปลุกพลังกุณดลินีให้ตื่นขึ้นอย่างถูกต้องแล้วก็อย่างอ่อนโยนแล้วก็อย่างนุ่มนวลทำให้พลังนั้นตื่นขึ้นและเดินทางขึ้นมาตามแนวกระดูกสันหลังนำพาสติของเราขึ้นมาเรื่อยๆจากจักรที่1 2 3 4 5 6จนกระทั่งถึงจักรที่7สหจะ
แปลว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติโยคะแปลว่าการรวมเป็นหนึ่งโยกด้วยวิธีการอันถูกต้องของสหจะโยคะจะทำให้สติของเรานั้นขึ้นสู่สภาวะที่เรียกว่าการรวมเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์การรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพลังธรรมชาติซึ่งมีอยู่ในตัวเราแล้วทุกคนนะคะซึ่งสิ่งพลังนี้ค่ะได้รับมันจริงแล้วเป็นพลังที่เป็นสากลเป็นพลังที่ได้รับการกล่าวถึงในหลายๆวัฒนธรรมหลายๆศาสนาเราเรียกรวมๆว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งอาจจะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันตามศาสนาแล้วก็ตามธรรมเนียมปฏิบัติหรือวัฒนธรรมต่างๆแต่นั่นไม่สำคัญชื่อไม่สำคัญแต่สิ่งสำคัญก็คือท่านคือพลังศักดิ์สิทธิ์คือพลังที่สร้างสรรพชีวิตขึ้นมาเป็นพลังแห่งพระแม่ซึ่งรักเราทุกคนอย่างไม่มีเงื่อนไขและเป็นพลังที่มีความปรารถนาอย่างยิ่งจะทำให้เราเข้าสู่สภาวะแห่งการรวมเป็นหนึ่งกับท่านในที่สุดอะค่ะ Okay, so just a few more words and then we will really practice. Sahaja Yoga is essentially a meditation, but it's a very transformative type of meditation because it really relies on that awakening of the energy that will restore the balance within. So just to, since some of you joined or were discovered or found out about Sahaja Yoga at Yoga Day, just want to say that it's really like we're going to the essence of the word yoga. And it's a very comprehensive, it's a very holistic and very balanced method of meditation because it will allow you to restore the balance. So we have this subtle body within, and it's essentially what conditions a bit our well-being, depending on the conditions of our channels of energy, this three main channel and different chakras or energy centers actually determines our personality, our well-being and all. And sometimes we have imbalance and it leads to some weakness on some chakras and it will make you more prone to certain disease and all. But Sahaja Yoga will give you a whole complete toolbox in a way so that you understand your body, you understand your unique strengths and weaknesses and all because of our lives, and you can really self-diagnose and then restore the balance. So Sahaja Yoga, the starting point, as I said, is the awakening of the energy, and then it allows you to get to more self-knowledge because you understand the condition of your subtle body, and you can really, by simple techniques, you can essentially restore the balance within. And so it's extremely holistic, and often the practice of yoga, the way it is now, of course, it's a big business for many. In many places, yoga is really thought as what we call the bendy yoga, just to look good. But going to the essence of it is really allowing you to reach a state of well-being and enlightenment. And so Sahaja Yoga is special in that it starts with the awakening of the energy, which is almost like the ultimate goal of many spiritual traditions. And also it will be something very that you can custom or tailor to your conditions, because sometimes people may practice some asanas or postures a bit without knowing what they need. So it's like you're eating the whole medicine, like a whole range of medicine without knowing exactly what you need. So Sahaja Yoga, with the practice and really the experience of the state of meditation, you will help, you will restore the balance within, and you will know what are the conditions of your own energy centers, so you can direct the flow of energy to certain centers. So it will really help you establish the peace and harmony, I would say, quite, in a lasting, it will last more because we achieve a state of meditation, and then we have a whole toolbox and ways to using the simple elements, the nature, the fire, the water, the earth, to really balance within. So yeah, we won't say much more, but just to give you a glimpse of what Sahaja Yoga is and the specificity of Sahaja Yoga, and then you'll be very welcome to try, give yourself a few weeks maybe to really try, see how it works. But it's something very simple, very natural, and as we said, it's called Sahaj, meaning the spontaneous yoga, because everything is built in within us. We just need a way to find the switch. In the same way as there's a whole network of wires and all that, it's there, but you need to find a way to switch it on.
ค่ะแล้วเราได้อะไรจากการฝึกสหจโยคะนะคะด้วยการปลุกพลังกุณลินีด้วยวิธีการของสหจโยคะนะคะพลังจะตื่นขึ้นอย่างที่เรียนให้ทราบตื่นขึ้นอย่างถูกต้องอย่างอ่อนโยนแล้วก็อย่างนุ่มนวลนำพาสติของเราขึ้นไปสู่สภาวะที่เรียกว่าโยคะหรือการรวมเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า self realization คือการรู้จักตัวเองเราจะรู้จักตัวเองจริงๆว่าเราเป็นคนแบบไหนเรามีปัญหาอะไรและนอกจากรู้แล้วเนี่ยสายโยคะทำให้เราเป็นทั้งครูและเป็นทั้งหมอให้กับตัวเองได้ด้วยเพราะว่าสายโยคะจะทำให้เรารู้ว่าเรามีปัญหาอะไรและเราจะต้องแก้ไขตัวเองแบบไหนและสายโยคะจะทำให้เราสามารถเข้าสู่ความสมดุลสามารถขจัดความไม่สมดุลขจัดความไม่ปกติต่างๆความไม่ถูกต้องต่างๆที่อยู่ในตัวเราออกไปได้ทำให้เราสามารถเข้าสู่ช่องพลังตรงกลางหรือว่าทางสายกลางหรือว่าสิ่งที่เรียกว่าการอยู่ในปัจจุบันได้อย่างแท้จริงค่ะเพราะว่าการปฏิบัติสหจโยคะนะคะขอโทษการปฏิบัติโยคะเนี่ยมันมีการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบมากๆแล้วก็สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือหลายๆครั้งเนี่ยคนเราทำท่าอาสนะต่างๆโดยที่ไม่รู้ว่าเรามีปัญหาอะไรกันแน่เหมือนเรารับประทานยาเข้าไปทั้งกล่องโดยที่ไม่จำเป็นนะคะเราอาจจะเป็นแค่โรคกระเพาะแต่เราทานยาของโรคข้อเข้าไปด้วยโดยที่มันไม่จำเป็นเลยเพราะว่าเราไม่มีความรู้เราไม่รู้จักตัวเองนั่นเองแต่ด้วยสายโยคะจะทำให้เรามีการรู้จักตัวเองเราเป็นทั้งครูและเป็นทั้งหมอให้กับตัวเองได้ด้วยการชี้นำของพลังกุณลินีที่อยู่ภายในซึ่งท่านจะถูกต้องเสมอท่านจะไม่มีวันผิดพลาดเราแค่ต้องอย่างที่คุณเพนบอกคือเราแค่ต้องเปิดสวิตช์ให้ถูกแล้วก็จูนกับท่านให้ติดแล้วก็ขอให้ท่านนำทางเราไปสู่ความรู้ที่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มันมีอยู่มากมายมหาศาลแล้วก็ลึกซึ้งแล้วก็มันมีอยู่แล้วภายในตัวเราเองด้วยแต่ว่าเราก็ต้องปฏิบัติอย่างถูกต้องปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอมีวินัยด้วยนะคะแล้วก็รวมทั้งถึงต้องมีความต้องการที่บริสุทธิ์ความต้องการที่จะพัฒนาตัวเองความต้องการที่จะปรับปรุงตัวเองให้ถูกต้องแล้วก็ดีงามขึ้นไปเรื่อยๆค่ะนี่ก็จะเป็นหัวใจหลักในการปฏิบัติสหจโยคะในส่วนของระบบการละเอียดนะคะซึ่งจะมีทั้งหมด7จักระเดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้กันไปทีหลังได้นะคะไม่เป็นไรค่ะYeah, just the last step. Okay, so let's all try to go into meditation for a while. Maybe all yogis can raise kundalini and take the bandhan. เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นนั่งสมาธิสำหรับสหจโยคีคนที่ปฏิบัติอยู่แล้วขอให้ยกพลังและทำบันดาลพร้อมกันสำหรับท่านที่มาใหม่ก็แค่นั่งดูนะคะ Let's all place both of our hands on the Mother Earth. ขอให้เราวางมือทั้งสองข้างไปบนพระแม่ธรณีค่ะ And from our heart, we pray to Mother Earth to please absorb all the negativities and imbalances of our body. ตั้งสติระลึกถึงพระแม่ธรณีนะคะตั้งสติถึงท่านด้วยหัวใจของเรานะคะและขอให้ท่านได้โปรดชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีพลังงานที่ไม่ดีทั้งหมดความไม่สมดุลและความไม่บริสุทธิ์ทั้งหมดในระบบกาเลของเราออกไปให้หมดสิ้นด้วยเถิดขอให้พระแม่ธรณีได้โปรดเมตตาชำระล้างข้าพเจ้าให้สะอาดบริสุทธิ์และสมดุลด้วยเถิดIf you're sitting on the chair, you can
face your hands both towards the ground, so that will be okay. ถ้าเรานั่งบนเก้าอี้ก็แค่ปล่อยมือทั้งสองข้างลงบนพระแม่ธรณีนะคะชี้มือลงไปบนพระแม่ธรณี Let us now put left hand on the lap and keep the right hand on the Mother Earth only. ตอนนี้เอามือซ้ายนะคะเปิดหงายไปบนตักมือขวายังวางอยู่ที่พื้นหรือว่าชี้ไปที่พื้นค่ะ So we'll try to balance our left side. We'll work on our emotions. We pray to Mother Kundalini, O Mother Kundalini. Please take away all the imbalances, all the negative emotions from our left channel, and let that be absorbed into the Mother Earth. ตอนนี้เรากำลังชำระล้างช่องพลังงานฝั่งซ้ายนะคะซึ่งเป็นช่องพลังงานแห่งอารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดขอให้พระแม่ธรณีได้โปรดเมตตาดูดซับและชำระล้างสิ่งไม่ดีพลังงานที่ไม่ดีทั้งหมดในช่องพลังงานฝั่งซ้ายของข้าพเจ้าออกไปให้หมดสิ้นขอให้ข้าพเจ้ามีแต่เพียงอารมณ์ความรู้สึกที่สะอาดบริสุทธิ์ขอท่านได้โปรดชำระล้างช่องพลังงานฝั่งซ้ายของข้าพเจ้าให้สะอาดบริสุทธิ์ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่อารมณ์ความรู้สึกที่บริสุทธิ์ด้วยเถิดAgain, we put our complete attention on our left channel and then pray to Mother Kundalini, O Mother Kundalini. Please take away all impure desires, all the negativities of our left side, and be absorbed into the Mother Earth. นอกจากนี้ช่องพลังงานฝั่งซ้ายยังเป็นช่องพลังงานแห่งความต้องการของเราด้วยนะคะขอให้เราตั้งสติไปที่พลังกุนดาลินีบริเวณกระดูกกระเบนเหน็บของเรานะคะขอให้พระแม่กุนดาลินีในตัวเราได้โปรดชำระล้างความต้องการของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ขอให้เรามีแต่เพียงความต้องการที่บริสุทธิ์เท่านั้นคือความต้องการที่จะปรับปรุงพัฒนาตนเองความต้องการที่จะมีวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณค่ะขอให้พระแม่ธรณีได้โปรดชำระล้างความไม่บริสุทธิ์ความต้องการที่ไม่บริสุทธิ์ทั้งหลายออกไปให้หมดสิ้นขอให้ท่านได้โปรดประทานความต้องการที่บริสุทธิ์ที่แรงกล้าให้แก่พวกเราทั้งหลายด้วยเถิด Let's now bring our right hand on the lap, and now we'll clear the right channel. So we'll put our left hand towards the sky and keep the right hand on the lap only. ตอนนี้เราจะเปลี่ยนมาชำระล้างช่องพลังงานฝั่งขวานะคะวางมือขวาเปิดหงายไว้บนตักส่วนมือซ้ายงอข้อศอกขึ้นนะคะปลายนิ้วอยู่เหนือไหล่ค่ะ Putting our attention on the right channel, Pingala Nadi, we again pray to Mother Kundalini, O Mother, please take away all the negativities and imbalances of our right side and be absorbed into the ether element. ตั้งสติถึงพระแม่กุนดาลินีนะคะคุณแม่ได้โปรดชำระล้างช่องพลังงานฝั่งขวาของข้าพเจ้าให้สะอาดบริสุทธิ์ขอให้สิ่งไม่ดีพลังไม่ดีทั้งหมดความไม่สมดุลและความไม่บริสุทธิ์ทั้งหลายในช่องพลังงานฝั่งขวาของข้าพเจ้าได้ถูกชำระล้างให้หมดสิ้นไปด้วยอากาศธาตุด้วยเถิดหรือสั้นๆนะคะคุณแม่ได้โปรดชำระล้างช่องพลังงานฝั่งขวาของข้าพเจ้าให้สะอาดบริสุทธิ์ขอให้ช่องพลังงานฝั่งขวาของข้าพเจ้าสมดุลด้วยเถิด
Bring our left hand on the lap, both hands on the lap now. ตอนนี้มือซ้ายกลับลงไปเปิดหงายไว้บนตักมือทั้งสองข้างเปิดหงายไว้บนตักค่ะ So we will raise our Kundalini with our right hand slowly from Muladhara chakra through Sushumna to the top of our head 3 times very slowly. You can see me demonstrating if you are new. ตอนนี้เราจะใช้มือขวานะคะค่อยๆอัญเชิญพลังกุนดาลินีขึ้นมาตามกระดูกสันหลังของเราทางด้านหน้านะคะเริ่มจากจักราที่1คือบริเวณที่เรานั่งทับอยู่นะคะเลื่อนมือขึ้นนะคะค่อยๆเลื่อนมือขึ้นตามแนวกระดูกสันหลังทางด้านหน้าของร่างกายนะคะเคลื่อนมือขึ้นเรื่อยๆนะคะผ่านหน้าผากของเราจนกระทั่งถึงบริเวณกระหม่อมค่ะทำอย่างนี้ทั้งหมด3 รอบค่ะ Now we place our right hand on top of our head with our palm resting on the head, and then we just turn clockwise slowly 7 times, and then we pray to our Mother Kundalini. O Mother Kundalini, please rise within us and please come to our Sahasrara, that is the 7th chakra on top of our head, and then please connect us with the all-pervading divine power, and please lead us into silent meditation. ขอให้เรานำฝ่ามือขวานะคะกดแน่นๆลงบนกระหม่อมใจกลางกระหม่อมก้มศีรษะลงนะคะพร้อมกับนวดหนังศีรษะด้วยฝ่ามือขวาของเราทั้งหมด7 รอบตามเข็มนาฬิกาแต่ละรอบขอให้เราอธิษฐานด้วยความต้องการที่บริสุทธิ์จริงๆนะคะและด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อพลังกุณดาลินีภายในตัวเรานะคะว่าขอให้พระแม่กุณดาลินีได้โปรดตื่นขึ้นในตัวของข้าพเจ้าและได้โปรดเดินทางขึ้นสู่จักระที่7ของข้าพเจ้าและได้โปรดเปิดจักระที่7ของข้าพเจ้าออกขอได้โปรดเชื่อมต่อข้าพเจ้ากับพลังศักดิ์สิทธิ์ของพระผู้เป็นเจ้าขอได้โปรดมอบการตระหนักรู้ในตนเองให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดอธิษฐานสั้นๆนะคะคุณแม่ได้โปรดมอบการตระหนักรู้ในตนเองให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดนวดหนังศีรษะ7 รอบตามเข็มนาฬิกาอธิษฐานทั้งหมด7 ครั้งด้วยความต้องการที่บริสุทธิ์และด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนจริงๆค่ะ We'll bring our right hand on the lap, keeping our attention on top of our head. We just stay silent for a while, maybe 3-4 minutes in meditation. Let's not try to think anything, and just put our attention on top of our head and then enjoy the silence. เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะวางมือขวาลงมือทั้งสองข้างเปิดหงายไว้บนตักตั้งสติเบาๆเหนือกระหม่อมนะคะหรือนึกถึงความรู้สึกที่ฝ่ามือของเรากดลงบนกระหม่อมเมื่อสักครู่ก็ได้ค่ะและปล่อยวางความคิดทั้งหมดหรือเราจะใช้ความต้องการของเราอธิษฐานถึงพลังกุณดาลินีเพิ่มเติมก็ได้นะคะว่าคุณแม่ได้โปรดนำพาข้าพเจ้าเข้าสู่สภาวะสมาธิที่แท้จริงด้วยเถิดคุณแม่ได้โปรดประทานสภาวะจิตว่างจิตที่ปราศจากความคิดให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด
So in this meditative state, today we will listen to a short speech of Sri Mataji about our second chakra, Swadhisthana, the essential quality of Swadhisthana, which is attention. So we have already done Muladhara for the beginners, so today is the day for the second chakra, which is Swadhisthana. So we'll listen to the video. และในสภาวะสมาธิเช่นนี้นะคะเราจะดูวิดีโอของคุณแม่ด้วยกันวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจักระที่2ซึ่งหนึ่งในคุณสมบัติของจักระที่2จักระสวัสดิษฐานก็คือสตินะคะเดี๋ยวคุณแม่จะสอนเราเรื่องสติสำหรับท่านที่มาใหม่นะคะการเข้าสมาธิแบบสหโยคะมี2แบบคือแบบนั่งสมาธิหลับตาเหมือนเมื่อสักครู่และรวมทั้งการเข้าสมาธิแบบลืมตาโดยการดูวิดีโอของคุณแม่นะคะขอให้เราตั้งสติเหนือกระหม่อมเหมือนตอนที่เราทำสมาธิเมื่อสักครู่แล้วก็ขอให้เราตั้งสติอย่างเต็มที่แล้วก็ซึมซับทุกหยาดหยดของคำสอนและไวเบรชั่นจากคุณแม่ด้วยกันค่ะ Now let us see what are the states of attentions are. Either your attention would be a cunning attention. Anything you see from a cunning angle. Many people develop that in an ego-oriented society. And moreover, if you are sort of possessed by cunning bhoots, then God save you and save others. Like the cunning attention would be that anything you see, you start thinking, what advantage I can take out of this? How much money I can save, you see. It's very, very quick. It would be cheaper this way. If I go by this way, I'll save some time. You see, save pounds, save time, save everything and save your own self. So just to save, you are going on. The attention becomes cunning when you try to save money. Save here, save there, with your own calculations. But if you try to save the money spontaneously, actually there's nothing to be tried, just it happens that you save. But the cunning attention tries all the time to be smart about things. It argues, it gives explanations. Is it better? These days it's such a cheap thing that you go mad, really. Like I had a ticket to go to America. I said, don't give me an expensive ticket, first class, or I'll go buy a cheap ticket. So they gave me a ticket of such a kind that I would never have come back to London, at least for a year. And I would have lost in that American English actually, somewhere. So it's so much I've worked out, this into that. That kind of a horrible attention is useless. Leave it. Forget it. With that saving also, I have not seen anybody becoming rich. Like I want to go and buy some paint. So we buy some paint, then they think, all right, if we bring it back, then how can we return it? What should we do this time? All the time the mind is on that level. I'll give you an example. The other day, we got some paint to paint the glass. See the subtle sort of it. You see in the gross there's a subtle indication. And the paint was brought. And then it was worth nothing, 80p or something, all right. I mean, I can afford it. So that's why I bought. If you can't afford, don't buy. So they said, now we should return. I said, but why? Now it's come out, now go and return. You spend so much petrol going there. If you want to calculate also, it's stupid and the time will be wasting. No, but mother, you see, ultimately we save 2p. I said, all right, now I'll save a lot of money, now I'll show you how. I took that paint and painted many things which looked like glass or which was stone-like, and the whole thing looked so beautiful. So the mind that is destructive is only calculating. If you have such a mind, know yourself
that you have to get rid of that kind of a calculation. Cheap things you should just give. Keep in the center. You should not be, of course, overindulgent, but you should not be also going for all the time for this kind of a calculation, because you are wasting your important awakened attention, which very few people have in this world. Must know that you are realized souls. You are not ordinary, mundane type of people. You are special people, and you are not to waste your attention in useless calculating money, P and this and that. Let's go ahead. What happens? Let's see. I never calculate, you know that, but I live very cheaply. And you can also do that. This attention, cunning attention, is also very fussy attention. Here it starts saving money. And then there it is in the evening, it must drink. So all the saving of P goes into the gutters of drinking. Just think, the sum total of such a personality is what? So this mentality has to be controlled, especially for ego-oriented people are extremely calculating most surprising things. But the people like Indians who are not calculating are not so rich. They are very generous. They always have money for Sahaja Yoga. I've had never a problem of money with them. Never. Because they are not so calculating. To them, to do for others, not for yourself, but for others. To spend for others. If they have come to our house, all right, open your heart. Now this is the time to spend. Not for drinking and self-indulgence, but for the indulgence of doing for others. That's their practice and tradition. So, in this respect, you have to take to that tradition. Oh, they have come, let's spend now. What can we do? This is the main thing one should understand. Those who are mostly self-indulgent are extremely miserly people. So the attention which is cunning is the worst attention, because you see, cunningness also cheats yourself. It is cunning with you. And you think, oh, I've been smart enough, you see, I've saved 2p. But you have lost your soul. You are no more a surgeon. I'll give you an example. I told somebody that keep the van down there. Go by train. This van seems to be a horrible van. And there was a lot of, you see, explanation with both the fingers going on like this to me, you see. And I got so fed up with the bombshells coming on me that I said to go ahead. And the thing fell. And the thing got spoiled or whatever it is out of order now. So they had to do what I was telling them. Without the bombshell, if they had listened to me, it would have been all right. So your attention should not be on saving material things and worldly things and all that, but attention itself must be saved. Ask a question, where is my attention? I've seen in the program, some people are concentratedly listening to me, but some people cannot. Some are concentrated for a short while, and some get disinterested after some time. Some are looking there, some are looking there. So how much attention you have saved is the only concern of a Sahaja Yogi. Forget about others. They are all garbage cleaners, you see. Forget about others who are not seeking, who are not of your quality, but you are a quality. Now what do you have to say?
For example, somebody is a king. He doesn't bother of 2p being saved. I don't know, Baba, these days. I can't say definitely. They must be also doing that kind of a thing, you know. But what is he bothered? To save his grace, to dignity. But for a Sahaja Yogi, the most important thing is you must save your attention. It's called as Chitta Nirodha. Nirodha, saving of your attention. Where is it going? It's such a precious thing for me. Where is it running? Then how do you save your attention? It's through concentration. Concentrate. Try to concentrate. Don't allow your attention to wobble. Gradually, you will develop concentration. You can watch my photograph. It's the best. Concentrate. Bring it in your heart. Let it be integrated in your heart. You are lucky people. You don't have to build up a photograph and then give it up because it is just a avalambana, means it's just a dependence, and then you remove it. This is a complete dependence for you and a load for me of complete joy. So when you are concentrating in Sahaja Yoga, absolutely fully in Sahaja Yoga, then you are controlling, saving your attention one. This is one type of people. Then the another type of an attention, what we call, are the people who are sort of take a very negative attitude. The first are the positive, so-called positive, who are saving money, saving everything. That is useless. Now the second type are the archbishops of all that is disaster, misery, mishaps. This type of an attention. If you read newspaper every morning, you will have an attention like that. All the newspaper people have that kind of an attention, to find where is the disaster. I mean, in a sinister way, they feel happy there's a disaster. I've seen people, oh mother, I came to the seminar, but the problem is, you see, there was no water. The attention is in finding disasters, within and without. What happened? There's a disaster. What happened? I lost a pin. Absurd to have such stupid ideas. They will cry and weep and make everyone miserable. Oh, I'm so miserable. What? My husband doesn't talk to me. Or my child is not with me. Such people are extremely self-indulgent as far as their relationships are concerned. They make everyone like that. Oh, the person didn't talk to me nicely, he was this way and that way. They feel hurt at the slightest touch. And by that, they think they are saving their emotions, if not the material thing. Such people are very frightened people to talk to anyone. And anybody says nice things also, they get afraid. Like this, they'll frown. The reason is they do not know what they have to save. It's not their emotions at all. There's no need to save your emotions. You are protected. What does it matter if somebody says anything to you? You are above there. Nobody can touch you. You are wasting your attention all the time by trying to save your emotions. There's nothing to be frightened of anyone. Because somebody is going to say something harsh word, that's why you don't want to do something. Such compromising people, so-called, have not understood Sahaja Yoga. There is no compromise in Sahaja Yoga at all. It is just like a diamond.
Diamond will remain a diamond, whatever you do. It's forever and ever. It's like that. So one has to understand that the attention should not be allowed to drift into this kind of an indulgence, which is of a drunkard. That they are the most miserable people, the drunkards are. Just imagine. They'll be always crying, weeping, and people would think they are very miserable. So what you have to save at that time is your attention from such indulgences into useless expression of your fear about your emotions. The third one is a very horrid, idiotic one. The idiotic one comes from the second type, where the person is emotionally indulging. That is the A of the third. And the B of the third comes from the first type, which is stupid. So we have two types of people. One idiotic and another are stupid. But in Indian language, there's only one word, especially in Marathi, is murkha. They don't, for them both categories are the same, as if the circle meets at the same point. I mean, English language in some ways is good, at least it differentiates between the murkhas. Like they can be stupid or they can be idiotic. You see, because of psyche being so confused here, that psychologists have brought out, some are schizophrenic, some are idiots, some are stupid, some are donkeys. So, this, the third type, is the worst, is most frustrating for me. They'll stick on to me like leeches, they'll be saying stupid things all the time. Just can't bear an idiot, isn't it? They can bore a person. I mean, all sorts of this put together is called as murkha. So I don't want to analyze it, it's a bit too much. So that kind of an attention you have, then you better keep quiet. Don't talk. Just listen to others what they talk, what they say. There are some people who will just go on talking, irrelevantly, uselessly wasting their energy. And such people are always friends of the cunning. The cunning and such people go hand in hand. Because the cunning wants to befool someone, and the fool wants to be befooled. Like a king will have a jester. It's like that, you see, these combinations work out. So for such people, the best thing is to keep quiet, preserve all their attention, all their energies just for cleansing. All this idiocy will pass away very soon if you try to preserve yourself. Don't talk. Don't say things which are stupid, which are idiotic. Just keep quiet and watch others. Sometimes such people can become very great vehicle of God's power. But if they do not take to stupidity and idiocy. This is the type of people, three types I would say. But the fourth type are the people who lead a life of concentration. I mean, a person who is working very hard, say in the office, is a very remarkably successful person, and is this and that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 , is also very concentrated. Somebody who works very well anywhere with a concentrated mind is concentrated. A housewife who looks after her husband and children is very concentrated. And a husband who looks after his family and his things very in a concentrated way. They know how to paint well, they know how to do things, and their hands are deft and they know everything. But such people can have a very immobile attention, very immobile, like plastic. Or you can call it like rubber. At the most, to improve on it, we can say, like some of the things I've seen which you use
for damp proofing. See? You just apply it, after some time it's just parched into it. They just can't get out of it. They just can't. They can't enjoy anything. Unless and until you show them a file, you can't talk to them. You see, if you have to talk to such a person, better take a file before you. And before starting, you put the file before. If it is on the file only, they will see. But if you talk, they said, make a file. Very parched. And they cannot enjoy life. There's no mobility. They cannot be creative. They can be creative only as far as their style is concerned, but not the creative of the joy. So that kind of concentration is there. Concentrated effort people put in. Like there are people who are fanatics. They are very concentrated in their effort, extremely. That's how all these religions have spread, like Christianity, Islam, Hinduism and all that, because they had a concentrated effort of fanaticism. Concentrated effort. If you read the letters of Paul in the Bible, you will see the concentration of it. You go there and you go there and establish a church and do this and what have you done. And very organized, very systematic, absolutely moving like a belt on a machine. And they all the time have that after effects of that movement. Charlie Chaplin has shown in his picture Modern Times. I used to enjoy that very much. That used to tie up a belt, you see, standing for about an hour. And then after some time, when he was released of the job, he used to go on like that. That kind of an attention. That is concentrated means stuck onto something. It's not that. It's not penetrating. Because if your attention doesn't become by concentration subtler and subtler, then it is not that, but it is getting stuck. And the stuck attention is of no use for Sahaja Yoga. Such people, I do not know, will never be saved perhaps. So-called successful. They'll go with all their badges, everything. And God will say, go back, gentlemen, you are not yet been passed through the customs. There is another organization which works much faster, much smarter way, and a very specially efficient thing. So these people will be just stuck people. Now there are fourth type of people which are concentrated. They're intense, deep. They penetrate. Because they are living minds. They are not dead, parched minds. They have living mind. They penetrate. I watch sometimes. I ask some people, what do you think of a particular person? Immediately I know what they talk. If they just talk in a mundane way, he's a fine person, he's a bad person, this thing, that thing, then I know what it is. Very superficial, shallow. But a person who sees the possibilities and the potentialities of its awakening and the problems a person is facing, then I know that he is the one who has that concentration into the subject. And the subject of Sahaja Yoga requires the maximum penetration. Because Sahaja Yoga, if you have understood, I don't know if you have understood or you are aware of it or not, but is learned through experience and through nothing else. You have to experience and then believe into it. It is not that what I told you is a conditioning on your mind, nothing. You experience it yourself and learn. But those who have that penetrating intelligence, who have that penetrating love, emotions, and those have that penetrating movement of their understanding, they are the one who experience, learn, experience, learn, experience, learn. They do not allow their mind to play on them. No, no, no. This mind of mine has got experiences of the past and is based on that. No, I have to take every day a new experience.
And that experience must be silenced within me, must be sustained within me, must be conditioned within me. Sahaja Yoga experiences are the good conditionings. How can it be? I have seen it, I have faced it, I have had it. How can it be? But for that also to have the best experiences, first condition is of Ruttambhara, Pragya, where you should be of that level that you really get those experiences. Otherwise you will be just a mundane type of person all the time. And you may live with me, but you will not have those experiences. You will not have that blissful feeling, nothing, that joy. So this penetration starts by your meditation and sustenance of the meditation and the samadhi seed sprouting, manifesting the new dimension with you. This sort of an attention one has to develop by watching the attention, chitta vibra. As you watch your money, as you watch your road when you drive, as you watch your child when it is growing, as you watch the beauty of your wife or the care of your husband, all put together, you watch yourself, your attention. Where is it going? Where is it lagging behind? What is happening to my attention? Such people have no problems. You'll be surprised that such people, when they want to do something, it becomes dynamic. They can work it out. Nobody has any problem. And if there is a problem which you are facing all the time, and you then know that there's something wrong with you, something is wrong with the instrument. If you don't have a tin cutter and you start using a knife to cut a tin, it doesn't work out, then you'll say the tin is something wrong with the tin, or something wrong with you. No, it's wrong with the instrument, and that instrument has to be correct. When the instrument is all right, after all, with all the powers you have, with all the blessings you have, and the source of power behind it, everything should work out. It should work out. You have had experiences of things working out. You have had experiences of many of miracles happening before your eyes. But still the attention has not settled down with those experiences. Still gatanubhavas, means the old experiences continue. Old identifications continue. Still continue with that. And the filth of that is still on your being. Change everything. Become a fresh new person. You are blooming out as a flower, and then as a tree, and assume your position. Assume your position as the Sahaja Yogi. So this attention must be brought round. You judge yourself, where is your attention? And what is the point of understanding? What is the measure of understanding? It's very simple. I have to be pleased, because I am the attention. If I am pleased, then you have done the job. But I cannot be pleased by mundane things, by any arguments with that, but only by your assent.
As we meditate, let's contemplate on what Srimataji just said about attention, and then let's meditate on that. ตั้งสติระลึกถึงสิ่งที่คุณแม่เพิ่งสอนเราเกี่ยวกับสติประเภทต่างๆนะคะขอให้เรามีสติในรูปแบบที่คุณแม่ต้องการให้เรามีขอให้เรามีสติในรูปแบบที่จะเป็นประโยชน์ต่อตนเองและต่อสหจโยคะค่ะขอให้เราซึมซับและขอให้คุณสมบัติอันประเสริฐของสติเหล่านั้นบังเกิดขึ้นในตัวเราและปรากฏให้เป็นที่ประจักษ์สู่ภายนอกจริงๆขอให้เราได้กลายเป็นสติที่บริสุทธิ์สติแบบที่คุณแม่ต้องการให้เรามีจริงๆค่ะSo we'll end our meditation here and then move into talking a little bit about Swadhisthana Chakra. So all of us, let's raise our Kundalini and take a bandhan. เดี๋ยวเราจะจบการนั่งสมาธิเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงของการบรรยายเกี่ยวกับสติเพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะคะขอให้เราทุกคนยกพลังและทำบันดาลพร้อมกันค่ะชั้นกลางเชิญห้องเล็กนะคะ Mm.
Okay, so this is supposed to be for the beginners, but we also have newcomer here. So just wanted to explain. Today we are talking about the second chakra, second energy center, which is Swadhisthana. We have already talked about Muladhara chakra, the first one. So the first chakra is more about purity, innocence, and chastity. So since there are two new people here, so just wanted to briefly talk about the first chakra. วันนี้จริงๆแล้วเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับจักระที่2หรือจักระสวัสดิสถานแต่เนื่องจากวันนี้เรามีหน้าใหม่มาด้วยนะคะเราก็เลยจะขอทบทวนเกี่ยวกับจักระที่1สักเล็กน้อยจักระที่1คือจักระที่มีชื่อว่าจักระมูลดาระนะคะเป็นจักระที่มีคุณสมบัติหลักก็คือความบริสุทธิ์แล้วก็ความไร้เดียงสาค่ะ Let me come here just to show the first chakra. This is the first chakra, Muladhara. We have 7 chakras, right? Muladhara, Swadhisthana, Nabhi, Anahat, Vishuddhi, Agya, and Sahasrara. So first chakra is the beginning of everything, right? So it's to do with the purity, the innocence, the chastity in us. So if we have a very balanced first chakra, then you will have all these good qualities of innocence, purity, chastity. จากตำแหน่งที่คุณราเจชชี้ให้ดูนะคะจักระมูลดาระเป็นจักระซึ่งเป็นฐานรากทั้งหมดของระบบการละเอียดนะคะอย่างที่เห็นว่าสีส้มๆแดงๆนะคะจักระที่1จะอยู่ใต้กระดูกกระเบนเน็บซึ่งเป็นที่สถิตของจักระมูลดาระจักระที่1คือค้ำจุนจักระข้างบนที่เหลือทั้งหมดคุณสมบัติหลักของท่านคือความบริสุทธิ์ความไร้เดียงสาแล้วก็พรหมจรรย์ที่สมบูรณ์แบบในตัวเราซึ่งจริงๆแล้วจักระที่1คุณสมบัติของท่านไม่ได้แค่สถิตอยู่ที่จักระที่1แต่ยังสถิตอยู่ในทุกๆจักระข้างบนด้วยเพราะฉะนั้นข้อที่1ถ้าเรามีจักระที่1ที่แข็งแรงสมบูรณ์เรามีความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาอย่างดีเนี่ยพลังกุณลินีจะสามารถขึ้นได้อย่างดีและสามารถที่จะมีเสถียรภาพด้วยและนอกจากนี้เนี่ยเรายังจะได้รับคุณสมบัติแห่งความบริสุทธิ์ความไร้เดียงสาของจักระอื่นๆข้างบนทั้งหมดไปด้วยไปพร้อมกันค่ะ So the first chakra being the first one is also the foundation of the whole system, So for us to be established, for us to be very balanced and meditating well, our first chakra, the foundation, needs to be very strong. ดังนั้นจักระที่1จะมีความสำคัญมากที่สุดก็ว่าได้เนื่องจากว่าเป็นพื้นฐานทั้งหมดของอาคารเป็นพื้นฐานทั้งหมดของบ้านของเราถ้าบ้านของเรามีรากฐานที่ไม่แข็งแรงยวบยาบอ่อนแอบ้านทั้งหลังมันก็ไม่สามารถที่จะตั้งมั่นอยู่ได้มันก็จะต้องพังลงมาในที่สุดเพราะฉะนั้นเราจะจำเป็นจะต้องมีจักระที่1ที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็สมดุลมากๆค่ะ Okay, so since the other beginners have already listened about the first chakra, so I just want to stop there on first chakra, and we'll move to the second chakra, the Swadhisthana, and whose quality is creativity, and then the essence of creativity is the attention that Srimataji talked about a while ago. ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของจักระที่2หรือจักระสวัสดิสถานนะคะคุณสมบัติหลักของจักระนี้ก็คือสติที่บริสุทธิ์ที่คุณแม่กล่าวถึงในวิดีโอนะคะนอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับความรู้ที่บริสุทธิ์และความคิดสร้างสรรค์ที่บริสุทธิ์ด้วยค่ะ Okay, so what is attention? We have already seen, right? So attention, we have already, Srimataji has already talked in length about what kind of attention people will have and what kind of concentrated attention we need to have, right? จริงๆแล้วสไลด์แรกคือเรื่องของสติคืออะไรสติที่บริสุทธิ์คืออะไรซึ่งคุณแม่สิมาดาจีได้กรุณาอธิบายไปทั้งหมดแล้วในวิดีโอของท่านนะคะทั้งสติที่ไม่ถูกต้องสติที่เราไม่ควรมีซึ่งเราควรจะพิจารณาตัวเองว่าเราเป็นเช่นนั้นอยู่หรือเปล่าถ้าเราเป็นเช่นนั้นเราก็จะต้องปรับปรุงพัฒนาสติของเราให้บริสุทธิ์และสติลำดับสุดท้ายที่คุณแม่พูดถึงในวิดีโอคือสติที่สหเจโยคีทุกคนพึงบรรลุถึงพึงจะต้องเกิดขึ้นกับเราค่ะ Okay, so we will find out more about what is attention. Can we go to the next slide? สไลด์ถัดไปค่ะ Okay, so what do we choose to bring to our attention? Attention, do we want to see ugly, very shabby things, or
you want to see something very beautiful. So it's up to us, right? So where we put our attention is up to us. So do we want to focus our attention on something like this shabby? I mean, not that shabby, but looks not so example. beautiful. Yeah, not so beautiful. Yeah. But if we go to next slide, you see such a beautiful. So it depends on where you want to put your attention, and it's up to you. You know, there's nobody can change that. It's up to you. So you have to decide where you want first thing to put your attention into. เราอาจจะไม่สามารถควบคุมสิ่งแวดล้อมของเราได้นะเราอาจจะไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเราได้แต่สิ่งที่ขึ้นอยู่กับเราก็คือเราจะตั้งสติไว้ตรงไหนมันขึ้นอยู่กับความต้องการของเราจริงๆว่าเราจะตั้งสติไว้ในสิ่งที่น่าเกลียดหรือว่าเราจะตั้งสติไว้กับสิ่งที่สวยงามมันอยู่ที่เราเท่านั้นค่ะว่าเราจะเลือกตั้งสติไปที่ไหน Next one. Okay, so you see what we see here is a fountain which is scattered, right? So what type of attention do we have? So if we have this kind of attention, then what happens? Like it's scattered all over, you know. It's not concentrated, but it's scattered all over. รูปน้ำพุที่กระจัดกระจายไปทุกที่ทุกทางเนี่ยค่ะมันเป็นสัญลักษณ์ของสติแบบหนึ่งที่เราไม่ควรมีก็คือสติที่มันกระจัดกระจายสติที่มันไม่มีพลังสติที่มันไม่รวมศูนย์ If we go to next slide, here you see it's a concentrated kind of attention, and then if you see compared with the previous fountain, the more scattered the attention is, it has a wider dispersion. It's distributed all over, you know, so disturbed. But if you have a more concentrated attention, you can also go higher, you can also go deeper. So this is a kind of a connotation on our attention should be more concentrated if you want to be more deeper. สติรูปนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์เป็นภาพที่ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่าถ้าเรามีสติที่สมบูรณ์สติที่บริสุทธิ์สติที่แข็งแรงเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถจดจ่อได้สามารถทำให้สติของเรานั้นมีพลังแล้วก็สามารถไปขึ้นสูงได้นั่นมันเป็นสัญลักษณ์ว่าถ้าเราต้องการที่จะมีความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณมีความต้องการที่จะนั่งสมาธิได้ดีขึ้นพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นเราจำเป็นจะต้องมีสติที่บริสุทธิ์เพื่อที่เราจะได้สามารถเติบโตได้อย่างตั้งมั่นแล้วก็ลึกซึ้งขึ้นต่อไปค่ะ Good, next slide. So you might be wondering, maybe you have to do a few next. There something. กดเลยค่ะ Next. That's the next. Oh, okay. Yeah, so you might be wondering why we are talking about Swadhisthana and then attention, what is the connection, right? So Swadhisthana, as I mentioned, the main quality of Swadhisthana chakra is creativity. But the essence of creativity comes from where our attention is, how deep our attention is, whether our attention is negative or positive. You know, so everything to do with attention is the essence of our Swadhisthana chakra. And then there is physically, you see, when you think of attention, you think of your brain, your mind, right? So you don't think of attention from Swadhisthana chakra. So there is a connection because our brain, when you want to think, it needs a lot of fat cells as an energy to think, right? So when you think more, physically the fat cells are supplied by the second energy plexus. In biology it's called energy plexus, but it's the energy center. This center supplies the fat cells to the brain for us to think. So that is why the attention is so much connected to our Swadhisthana chakra. เวลาที่เราพูดถึงสติเราจะนึกถึงแต่สภาวะของสมองถูกไหมคะความคิดแต่จริงๆแล้วสติหรือสภาวะของสมองนั้นมันมีการเชื่อมโยงกับระดับกายภาพอย่างมากนั้นการที่เราอยากจะปรับปรุงสติของเราให้ดีขึ้นเราสามารถทำได้โดยการปรับปรุงกายภาพร่างกายของเราได้เดี๋ยวเราจะแสดงให้ดูว่าคือจริงๆแล้วessence หรือว่าธาตุที่สำคัญนะคะธาตุแท้ของสติของจักรสวาธิสถานนั้นคือสติความคิดสร้างสรรค์ที่บริสุทธิ์แต่ความคิดสร้างสรรค์นั้นมันมาจากสติของเราสติของเราจะต้องลึกซึ้งสติของเราจะต้องตั้งมั่นในสิ่งที่ถูกต้องจะต้องมีพลังมันถึงจะสามารถมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีออกมาได้เวลาที่เราคิดเนี่ยเวลาที่เราใช้ความคิดเนี่ยสมองของเรามันต้องมีการแปลงเซลล์ไขมันให้เป็นเซลล์สีเทาค่ะซึ่งตับทำหน้าที่นี้ตับอยู่ตรงนี้เมื่อเราคิด
ตับจะต้องแปลงเซลล์ไขมันเพื่อไปเป็นอาหารให้กับสมอง ยิ่งคิดมากตับก็ยิ่งทำงาน นี่คือการเชื่อมต่อระหว่างความคิดกับสติและตับ ซึ่งเป็นอวัยวะของสติ sorry a little bit of advance I'm talking about liver yeah Please. No, it also, I think we saw later how, which are organ the Swadhisthana caters to. So you see that creativity, attention, inspiration, sense of aesthetics on the right and center of the Swadhisthana. And on the left side of the Swadhisthana is the pure spiritual knowledge. So more you think, more you use your brain, more effect will be on the right side, because the brain, as I mentioned, takes the fat cells from these energy plexus for its energy to think, right? So more you think, then more energy you drag from here, and then there will be less energy for the Swadhisthana. So it's more to do with the right side. The attention part is more to do with right side, and then the central. And then when you don't think and when you surrender, then you are working on you are improving your left side. So it's thinking and not thinking. Balancing between that is more about the Swadhisthana chakra. เพราะฉะนั้นสำหรับช่องพลังงานฝั่งขวาหรือจักราสวาธิสถานฝั่งขวาค่ะยิ่งเราคิดมากเท่าไหร่เราใช้ความคิดมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะจักระนี้ก็จะทำงานหนักเพราะว่าจำเป็นจะต้องแปลงเซลล์ไปเลี้ยงสมองมากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราคิดมากเกินไปเนี่ยจักระนี้ก็จะทำงานหนักมากเกินไปแล้วจักระนี้ไม่ได้มีหน้าที่แค่ความคิดของเราอย่างเดียวท่านยังมีรับผิดชอบดูแลหน้าที่อื่นซึ่งท่านจะไม่สามารถทำได้เพราะว่าจะต้องมามัวแต่เสียเวลาวุ่นวายเสียพลังงานไปกับการใช้ความคิดอันไม่มีประโยชน์ของเราเพราะฉะนั้นถ้าคิดมากไปจักระนี้ก็จะทำงานหนักมากเกินไปแล้วนอกจากนี้ค่ะเรื่องของสติที่บริสุทธิ์แล้วอ่ะความคิดสร้างสรรค์ด้วยถ้าเราคิดมากเกินไปเราไม่ปล่อยวางความคิดสร้างสรรค์ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากสิ่งที่อยู่เหนือเรามันก็จะไม่เกิดเพราะว่าสมองเราวุ่นวายเกินไปเราไม่สามารถจะเชื่อมต่อแล้วได้รับแรงบันดาลใจและมีความคิดสร้างสรรค์ที่บริสุทธิ์ได้แล้วอีกด้านหนึ่งก็คือด้านซ้ายของเราอะค่ะด้านซ้ายของเราคือด้านซ้ายของจักรสวาธิสถานเป็นแหล่งกักเก็บความรู้ที่บริสุทธิ์แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในตัวเราถ้าเราคิดมากเกินไปเราจะไม่สามารถเข้าสู่ความรู้ที่บริสุทธิ์ซึ่งอยู่ที่ฝั่งซ้ายของจักรสวาธิสถานได้เพราะฉะนั้นความสมดุลจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากคือจะไม่คิดอะไรเลยก็เท่ากับเราเป็นผักไม่ใช่แต่ถ้าคิดมากเกินไปเซลล์จักรนี้ก็จะทำงานมากเกินไปก็ไม่ถูกต้องอีกเพราะฉะนั้นความสมดุลเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะSo it's about thinking and not thinking. So it's quite interesting. Srimataji said in her video, right? You should have concentrated attention. So where should you concentrate your attention? That's so important to understand. Because if you think and if you concentrate your attention on thinking on something, then you'll be using more of fat cells and imbalancing your Swadhisthana chakra. So, and then if you surrender, if you don't think and surrender and let the divine do, then you're working on improving your left Swadhisthana, which is the pure knowledge, pure spiritual knowledge. And where does the pure knowledge comes from? It is the spirit. The spirit in us gives us the pure knowledge. So by what mother was saying, like concentrated attention, that concentrated attention should be on our spirit, on our kundalini, not on anything else, so that our pure knowledge is amplified, and then your Swadhisthana becomes more balanced. อันเพื่อจะได้รับประโยชน์สูงสุดนะคะเราควรจะต้องทำยังไงถึงจะเข้าสู่คุณสมบัติอันประเสริฐของทั้ง3จักระย่อยในสวาธิสถานได้1ก็คือเราต้องใช้ความคิดอย่างเหมาะสมเราจะต้องตั้งสติในที่ที่เหมาะสมและเราควรจะตั้งสติที่ไหนเราจะต้องตั้งสติที่จิตวิญญาณค่ะจิตวิญญาณคือสิ่งที่เป็นตัวจริงของเราเป็นตัวจริงของมนุษย์ทุกคนซึ่งอยู่ที่จักระหัวใจเราควรจะตั้งสติที่จิตวิญญาณเราไม่ควรจะตั้งสติไปกับสิ่งไร้สาระเรื่องราวทางโลกวัตถุอื่นๆเราจะต้องตั้งสติที่จิตวิญญาณเพราะว่าจิตวิญญาณคือต้นกำเนิดแห่งความรู้ที่บริสุทธิ์ซึ่งสถิตอยู่ที่จักระสวาธิสถานด้านซ้ายของเรานั่นเองดังนั้นถ้าเราตั้งสติที่จิตวิญญาณแล้วเนี่ยเราจะสามารถมีทั้งจักระสวาธิสถานด้านขวาที่สมดุลสามารถมีทั้งความคิดสร้างสรรค์ที่บริสุทธิ์เพราะเราได้รับแรงบันดาลใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมทั้งเรายังสามารถที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับความรู้ที่บริสุทธิ์ที่สถิตอยู่ที่จักระสวาธิสถานด้านซ้ายของเราอีกด้วยค่ะ So if we don't put our attention on our spirit, then what happens is we put our attention on something
wrong, especially for the left, if you are putting attention on the negative things like negative energy, people are interested in magic and false gurus, they don't understand who is right, who is wrong, and then they put their attention on the wrong gurus and all. So that really settles our the creativity, the attention of the Swadhisthana chakra. ถ้าเราตั้งสติผิดที่ตั้งสติกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่สมควรสติที่ตั้งสติกับสิ่งที่มันไม่บริสุทธิ์เป็นลบทางด้านลบไหมคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไสยศาสตร์มนต์ดำหมอดูอะไรก็ตามที่ทำให้สติของเราไม่บริสุทธิ์ไม่อยู่กับปัจจุบันเป็นสติที่ไม่ได้รับการอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสติที่เราไม่สมควรตั้งไว้อะค่ะจะทำให้จักระนี้ของเราถูกทำลายทำให้จักระนี้ของเราอุดตันได้ค่ะ So Swadhisthana is very, very, it's connected to so many other chakras, and very, very important chakras in us, and it's very deep. So as we meditate, as we continue, we'll understand more and more about it. So I don't want to really go into too much talking into. So I'd like to move to the next slide. จริงๆจักระโสติสารเป็นจักระที่มีความสำคัญแล้วก็มีความเชื่อมโยงกับจักระอื่นๆที่เหลืออีกมากนะคะเราไม่อยากจะเหมือนกับว่าทุ่มข้อมูลไปให้กับคนใหม่ในครั้งเดียวว่ามันจะไม่มีประโยชน์เราจะค่อยๆเรียนรู้ในสิ่งที่จำเป็นไปด้วยกันทีละขั้นทีละตอนดีกว่าค่ะ So as I said earlier, the Swadhisthana chakra, it controls liver, pancreas, spleen, uterus, and part of the intestine and kidney, and also converts the fat cell in the stomach for the use of the brain, that as I mentioned earlier, right? So problem with this center can result in too much thinking, mentioned already, which diverts the control of Swadhisthana away from these organs, the organs around here. If we think too much, all the energy will go up. So all the organs here like liver, pancreas, spleen and all, they'll get into trouble and then resulting into diseases like blood cancer, diabetes and other things. Next slide. Next slide, please. Okay, I thought there's no translation, so I have to do live translation then. ย้อนกลับคำนี้ขอบคุณค่ะจักระสวัสดิสถานนะคะด้านขวาอวัยวะตรงนี้ท่านจะควบคุมอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ก็คือตับอ่อนม้ามสำหรับผู้หญิงก็จะเป็นมดลูกด้วยนะคะรวมทั้งส่วนหนึ่งของลำไส้แล้วก็ไตแล้วก็มีหน้าที่รับผิดชอบในการแปลงเซลล์จากบริเวณท้องของเราให้กลายเป็นเสบียงของสมองเวลาที่เราใช้ความคิดนะคะอย่างที่บอกไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจักระนี้มีปัญหาเนี่ยมันจะเกิดสาเหตุก็คือเราคิดมากเกินไปอะค่ะแล้วทำให้จากการสวัสดิสถานเนี่ยทำงานอยู่หน้าที่เดียวคือการแปลงเซลล์ให้กับสมองแต่ในขณะที่หน้าที่อื่นๆท่านจะไม่สามารถทำได้เพราะว่าท่านยุ่งอยู่กับการแปลงเซลล์ให้กับการใช้ความคิดของเรามากจนเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้จักระถูกทำลายทำให้เกิดความไม่สมดุลพอเกิดความไม่สมดุลปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บตามมาโรคภัยไข้เจ็บไม่ได้เกิดขึ้นจากอะไรทั้งนั้นนอกจากความไม่สมดุลภายในของเราทั้งสิ้นสำหรับจักระนี้เมื่อเกิดความไม่สมดุลของสวัสดิสถานโรคที่จะเกิดขึ้นก็คือมะเร็งในเม็ดเลือดแล้วก็รวมทั้งโรคเบาหวานด้วยค่ะรวมทั้งตับแล้วก็ตับอ่อนแล้วก็ม้ามที่ไม่แข็งแรงทำให้เกิดโรคอื่นตามมาอีกด้วยค่ะ Next one, please. Okay, this is what Srimataji already talked about, 5 different type of attention. So I think we don't have to really go into deeply. So we just mentioned, like she said, there is one which is cunning kind of attention, which is not supposed to be for a Sahaja yogi. One is the negative kind of attention, always going into disaster, misery, looking always into negative things, what went wrong, not looking into what is going right. Another is stupid and idiotic attention. And one is a concentrated attention, but stuck, they're not flexible, She told very funnily also on that, yeah. And then another one is the deep penetrative attention, which is like concentrated attention, but it is it is live, it is, not dead or stuck at something. So that is the kind of attention that we should have to ascend in Sahaja Yoga. สำหรับสไลด์นี้นะคะเป็นสไลด์ที่คุณแม่ได้สอนไปในคำสอนของท่านเมื่อสักครู่เดี๋ยวเราสรุปสั้นๆให้ฟังอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นประโยชน์ให้เราในการพิจารณาตัวเองค่ะว่าเรามีสติเหล่านี้หรือเปล่าถ้ามีเราก็ควรจะต้อง work on ourselves นะคะต้องปรับปรุงพัฒนาตัวเองอันที่1ก็คือสติที่
เจ้าเล่ห์แสนกลสติที่คิดคำนวณถึงแต่ผลประโยชน์อยู่ตลอดเวลาคุณแม่บอกว่าสติเนี้ยเป็นสติที่แย่ที่สุดในที่เราไม่ควรจะมีอย่างที่สุดเลยเราสตินี้จะทำให้เราแบบดึงเราลงต่ำอะค่ะเราจะคิดคำนวณแต่ผลประโยชน์ทางได้ทางเสียกลายเป็นว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเราอาจจะประหยัดเงินได้เล็กน้อยแต่ว่าทำให้เราสติของเราเสียความบริสุทธิ์ไปเลยเราขาดความก้าวหน้าในจิตวิญญาณไปเลยซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่คุ้มค่าเลยค่ะอันที่สองคือคนที่เอาแต่ตั้งสติไปกับเรื่องเลวร้ายไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเขาจะคิดถึงแต่อย่างทางลบอย่างเดียวทางเสียหายวิบัติไม่ว่าจะกับตัวเองหรือกับใครก็ตามจะสนใจอยู่แต่เรื่องว่าสิ่งเลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นได้มันคืออะไรก็สนใจแต่เรื่องนั้นอันที่สามคือพวกโง่ค่ะสติของคนโง่ทั้งหลายสติที่อยู่ในที่ในทางที่ไม่ถูกต้องเป็นสติที่ไม่โฟกัสแล้วก็เอาแต่พูดซึ่งคนที่เป็นอย่างเงี้ยมักจะเป็นเพื่อนกับประเภทที่หนึ่งคือพวกเจ้าเล่ห์แสนกลเขาจะเป็น perfect match ค่ะเขาจะจับมือไปด้วยกันเพราะว่าเขาตอบโจทย์กันละกันซึ่งเป็นการตอบโจทย์กันละกันในทางลบมันไม่ใช่ทางสร้างสรรค์ไม่ได้จับมือพากันไปในทางที่ดีขึ้นนะคะอันที่สี่คือเป็นสติที่พบได้ในที่ทำงานในบรรดาผู้ที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทั้งหลายค่ะคือสติที่มันยึดติดมันเหนียวอะค่ะเป็นสติที่อาจจะมุ่งมั่นตั้งใจมากมีระเบียบมากแต่ว่าก็เป็นสติซึ่งตายอะค่ะเป็นสติที่ไม่มีพลวัตเป็นสติที่ไม่มีความปิติสุขเบิกบานเพราะว่ามันแน่นมันเหนียวมันโฟกัสมากมันเป็นระเบียบมากจนเกินไปจนไม่มีความเป็นธรรมชาติไม่มีความเป็นสหจะมันไม่มีความบริสุทธิ์แล้วอะค่ะสติระดับที่5เป็นสติที่สาโจคีทุกคนพึงจะต้องบรรลุถึงให้ได้นะเป็นสติที่ลึกซึ้งสติที่แผ่ซ่านแผ่กระจายไปทั่วเป็นสติที่เราเป็นเครื่องมือของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆอะค่ะสติที่ตั้งอยู่ที่จิตวิญญาณจริงๆแล้วก็เป็นสติที่เต็มไปด้วยความรักแล้วก็ความปิติสุขเบิกบานจริงๆแล้วก็เป็นธรรมชาติจริงๆค่ะ Next one, please. Okay, so I think we can continue. This is the same thing that Srimataji talked already in the speech. We can go to next, please. นี่คุณแม่ได้พูดไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปอันถัดไป Okay, she also asked about where is your attention is the point, so she talked about this in the video, so we can skip this. อันนี้คุณแม่ก็ได้กล่าวไปแล้วว่าสติของเราควรจะตั้งอยู่ที่หัวใจนะก็คือตัวจริงตัวตนนั้นแท้จริงของเราที่อยู่ในหัวใจก็คือจิตวิญญาณค่ะ Mr. Cause Yeah, we have to go to next one. Yeah. Can we go to next? One more. Yeah. cause of catches and Yeah, it's symptoms English is after the yeah Thai. I can do live translate don't worry Yeah, okay. Go ahead, yeah. So you can press all next. So this is the one causes of catches, symptoms. For left Swadhisthana is the interest in supernatural power that I told you about the magic and possession by spirits, false spiritual knowledge, interest for dead spirits and medium, alcohol, drugs. So all these things affect the left Swadhisthana, left side of the Swadhisthana chakra. อันนี้มีประโยชน์มากนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาจักรานี้คนที่รู้ตัวอยู่แล้วว่าเรามีปัญหาจักรานี้ลองพิจารณาตัวเองดูว่าเรามีพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้หรือเปล่าที่ทำให้จักระของเราพังหรือเสียหายนะคะสำหรับจักราสวัสดิสถานฝั่งซ้ายนะคะสาเหตุของการที่จักระนี้อุดตันหรือเสียหายก็คือการที่เราให้ความสนใจตั้งสติไปที่พลังเหนือธรรมชาติพวกไสยศาสตร์มันตราอะไรต่างๆรวมทั้งการที่เราถูกครอบงำด้วยวิญญาณคนที่ถูกผีสิงว่าง่ายๆนะคะความรู้ทางจิตวิญญาณที่ผิดที่ไม่มีประโยชน์ที่ไม่ได้รับจากคนที่เป็นครูที่แท้จริงอะค่ะการสนใจเกี่ยวกับผีวิญญาณหรือการเป็นร่างทรงต่างๆรวมทั้งการใช้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์การใช้ยาเสพติดต่างๆรวมทั้งการมีชีวิตที่ไปทางฝั่งซ้ายคือพวกที่อาจจะเฉื่อยชาซึมเศร้ามากเกินไปก็จะทำให้จักรสวัสดิสถานฝั่งซ้ายของเราเนี่ยเสียหายค่ะ So for the right Swadhisthana, poor attention, poor concentration, restlessness, too much of thinking, insomnia, very hot temper, strong body heat, extreme thinness. Even if you have too thin, also is not right. Working too much, of course, that's what we all do. So eating too much meat and protein also, because this is to your food also affects your chakras and the state of your chakras. So if it is too much of protein, then it produces more heat in your body, so it affects the Swadhisthana again. So these are the causes of catch for right Swadhisthana. อันนี้สำหรับจักราธิสถานฝั่งขวานะคะอันนี้อาจจะไม่ใช่สาเหตุแต่ว่าอาจจะเป็นอาการด้วยนะคะร่วมด้วยก็คือ
ลองสังเกตตัวเองดีว่าเราเป็นคนที่สติเราไม่ค่อยนิ่งอะค่ะเราไม่สามารถที่จะจดจ่ออยู่กับอะไรนานๆได้จะเป็นพวกไฮเปอร์แอคทีฟอย่างเงี้ยก็แปลว่าสมาธิฐานฝั่งขวาของเราไม่ดีละเสียหายละเราไม่สามารถที่จะคอนเซนเทรตกับอะไรได้เราไม่สามารถที่อยู่นิ่งๆได้จะต้องลุกลี้ลุกลนวิ่งไปวิ่งมาอยู่ตลอดเวลาไม่สามารถคอนเซนเทรตกับอะไรนิ่งๆนานๆได้เราใช้ความคิดมากเกินไปเราเป็นทาสของความคิดเราไม่สามารถควบคุมความคิดได้เราอาจจะอยากนอนแล้วพักผ่อนแล้วแต่เราก็ไม่สามารถหยุดคิดได้นั่นแปลว่าจากการที่สมาธิฐานฝั่งขวาของเราแย่แล้วนะคะเราไม่สามารถที่จะนอนหลับได้ในเวลาที่เราควรจะต้องนอนเรามีอารมณ์ร้อนนะคะใจร้อนไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้แล้วก็มีความร้อนแผ่ซ่านออกมาในร่างกายมีความร้อนในร่างกายสูงแล้วก็การที่เราผอมเกินไปก็เป็นสัญญาณว่าสมาธิฐานฝั่งขวาของเราไม่แข็งแรงเช่นกันการทำงานมากเกินไปทำงานหนักเกินไปแล้วก็การรับประทานเนื้อหรือว่าโปรตีนมากเกินไปแน่นอนว่าอาหารมีผลต่อคุณภาพชีวิตทั้งในระดับกายภาพและระดับจิตวิญญาณด้วยการดูแลใส่ใจเรื่องอาหารก็สำคัญเพราะฉะนั้นถ้าเราทานเนื้อมากเกินไปหรือว่าทานโปรตีนมากเกินไปอะค่ะทำให้จักรวาลสมาธิฐานฝั่งขวาของเราแย่ด้วยนะคะ So as I mentioned, like anything that is hot, that produces heat to the body, is not good for Swadhisthana because liver is part of the Swadhisthana and all this heat is affected in the liver because it needs to cool, right? So things like alcohol and any other thing that produces heat is not good for our spirit because if your Swadhisthana is not fine, then we cannot also meditate. You can never put your attention at one place. It keeps moving, right? So that is the reason. เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวแล้วค่ะว่าเรามีปัญหาที่จักรสมาธิฐานเราควรจะดูแลให้ความสนใจกับเรื่องอาหารหรือสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมาธิฐานเราค่อนข้างร้อนนะคะเราใช้ความคิดมากเกินไปทำงานหนักมากเกินไปออกกำลังกายมากเกินไปมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องลดสิ่งที่อาหารหรืออะไรก็ตามที่สร้างความร้อนให้กับร่างกายไม่ว่าจะเป็นโปรตีนไม่ว่าจะเป็นเนื้อไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์หรือว่าสารเสพติดทั้งหลายเพราะว่าจะทำให้สติของเรายิ่งอ่อนแอทำให้เราไม่สามารถที่จะนั่งสมาธิได้พอเราไม่สามารถเข้าสมาธิได้เนี่ยแน่นอนว่ากระบวนการพัฒนาต่างๆที่เหลือก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เราก็ไม่สามารถก้าวหน้าในการปฏิบัติสหจโยคะได้เพราะฉะนั้นดูแลสติค่ะเพราะถ้าเราสติเราอ่อนแอปุ๊บเราจะไม่สามารถเข้าสมาธิได้พอเข้าสมาธิไม่ได้ปุ๊บเราก็ไม่สามารถพัฒนาต่อในสหจโยคะได้เช่นกันค่ะ Next one. So there are some clearing techniques also for Swadhisthana. So for the right Swadhisthana, resting, reducing physical activities, mental planning, and less thinking, reducing the thinking in our head, and then let your heart speak rather than head, using head to speak. So those are the things that can help cool down your. So there are other physical things that you can do. I'll talk a little bit later. And you can also do affirmations with your hand on the right Swadhisthana. Just pray to Mother Kundalini. Please give me pure attention. I'm not doing anything. You are the doer. It's like surrendering our every activity to the divine. สำหรับนี้สไลด์แผ่นนี้จะเป็นเรื่องของเทคนิคในการชำระล้างนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องสมาธิฐานด้านขวาก่อนนะคะก็คือเริ่มตั้งแต่ทัศนคติในการใช้ชีวิตเราอาจจะต้องปรับก็คือเราจะต้องลดถ้าเราทำงานหนักมากเกินไปก็พยายามจะต้องลดเราจะรู้แล้วว่าการทำงานหนักมากเกินไปไม่มีประโยชน์กับเราเลยมันไม่ได้นำเราไปสู่สิ่งใดเลยนอกจากการทำลายตัวเองนะเราต้องพยายามลดกิจกรรมลดการทำงานลงลดกิจกรรมทางร่างกายการออกกำลังกายต่างๆต้องลดลงพักผ่อนให้มากขึ้นพยายามไปให้เหนือความคิดพยายามลดความคิดลงลดการวางแผนลงเพราะเวลาที่เราใช้ฝั่งขวามากๆเนี่ยวางแผนมากคิดมากทำงานมากเราจะละเลยหัวใจละเลยอารมณ์เพราะนั้นพยายามดึงตัวเองกลับมาที่ฝั่งซ้ายมากขึ้นพยายามให้ความสำคัญกับอารมณ์ความรู้สึกของเรามากขึ้นพยายามฟังหัวใจเราด้วยค่ะว่าหัวใจเราพูดว่าอะไรหัวใจเรากำลังบอกเราว่าอะไรพยายามตั้งสติที่หัวใจแล้วฟังในสิ่งที่หัวใจต้องการพูดกับเรามากขึ้นค่ะแล้วในการนั่งสมาธิอะค่ะสิ่งที่มีพลังมากๆในการช่วยชำระล้างและช่วยทำให้สติของเราเนี่ยดีขึ้นได้คือการใช้คำอธิษฐานเราใช้คำอธิษฐานด้วยความต้องการที่บริสุทธิ์จริงๆว่าสำหรับด้านขวานะคะคุณแม่ได้โปรดมอบสติที่บริสุทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้าคุณแม่ขอให้ข้าพเจ้ามีสติที่บริสุทธิ์และนอกจากนี้เนี่ยในฝั่งขวาโดยรวมนอกจากสติแล้วเนี่ยการที่เราปล่อยวางความคิดการวางแผนการกระทำก็จะช่วยทำให้ฝั่งขวาของเราเย็นลงและเข้าสู่ความสมดุลได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเราอธิษฐานว่า
คุณแม่ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นผู้กระทำสิ่งใดทั้งสิ้นท่านคือผู้กระทำทุกสิ่งทุกอย่างการอธิษฐานเช่นนี้จะเป็นการวางการคิดว่าเราทำเรารับผิดชอบว่าให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้กระทำจะทำให้ฝั่งขวาและสติของเราเย็นลงและเข้าสู่สมดุลได้เองค่ะ Next one. Next, please. So for the left one, attitude in life. Wake up early, pay attention to meditation, use vibration to filter spiritual knowledge, become your own master, don't be interested in occult practices, no black magic, no false gurus, and all that, can help. And then putting our attention on spirit most of the time, like Sri Mataji said, where is your attention? Asking ourselves like whether our attention is on our spirit or not, time to time, checking that will really help the left Sadhisthana. And also when you meditate, we say, Mother, please give me the pure knowledge. That is the affirmations. สำหรับจักรสวัสดิฐานด้านซ้ายนะคะอันนี้จักรสวัสดิฐานด้านซ้ายเนี่ยจะรวมไปถึงช่องพลังงานฝั่งซ้ายทั้งหมดด้วยดังนั้นคนที่มีฝั่งซ้ายที่หนักหรือไม่สมดุลเนี่ยจะไม่สามารถตื่นเช้าได้เพราะเป็นคนที่นอนเท่าไหร่ก็นอนไม่พอค่ะนอนเท่าไหร่ก็รู้สึกว่ามันไม่พอสักทีมันเฉื่อยมันอืดมันหนักมากเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามสร้างนิสัยใหม่ให้กับคนที่มีจักรสวัสดิฐานฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งซ้ายทั้งหมดที่มันไม่สมดุลก็คือพยายามตื่นเช้าพยายามสร้างนิสัยในการตื่นเช้าให้มากขึ้นพยายามตั้งสติไปกับการนั่งสมาธิมีวินัยในการปฏิบัติในการนั่งสมาธิมากขึ้นไม่ได้ว่าเอาแต่นอนไปอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะพยายามลุกขึ้นมานั่งสมาธิมากขึ้นแล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับความรู้ในทางจิตวิญญาณที่มันไม่ถูกต้องที่มันไม่บริสุทธิ์ไสยศาสตร์มนต์ดำการทรงเจ้าเข้าทรงหมอดูอะไรเหล่านี้พยายามไม่ยุ่งเกี่ยวกันกับสิ่งเหล่านี้เลยจะดีที่สุดจะทำให้สติของเราสะอาดบริสุทธิ์และทำให้สวัสดิฐานฝั่งซ้ายของเราได้รับการชำระล้างให้บริสุทธิ์ด้วยค่ะแล้วก็อย่าไปให้ความสนใจกับพลังอำนาจเหนือธรรมชาติทั้งหลายแต่พยายามตั้งสติที่จิตวิญญาณในหัวใจตั้งสติที่การพัฒนาตัวเองในทางจิตวิญญาณตั้งสติที่การตระหนักรู้ในตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็ในสำหรับคำอธิษฐานนะคะก็คือสำหรับฝั่งซ้ายนะคะเราอธิษฐานขอคุณแม่ว่าคุณแม่ได้โปรดมอบความรู้ที่บริสุทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้าความรู้ที่บริสุทธิ์คือความรู้แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความรู้แห่งจิตวิญญาณที่เราควรจะมีแล้วก็ควรจะเป็นค่ะ Okay, next slide, please. Next and next. 2 times. Okay, so there are techniques to clean our Swadhisthana. So for the right side, since it's hot, so we try to cool down. So for right side, we use ice pack. Back 1 step back. For the right Swadhisthana, we use ice packs or whatever, anything cold, bottle of water also we can use, and then just try to cool down the liver so that the heat is reduced and then the heat is transferred to the ice pack and then liver is cool. So สำหรับสวัสดิฐานฝั่งขวาที่มีปัญหานะเนื่องจากว่าความร้อนมันมากเกินไปอะค่ะพอความร้อนมากเกินไปปุ๊บเราจะไม่สามารถเข้าสมาธิได้แน่นอนนั่งนานแค่ไหนก็ไม่มีทางเข้าได้เพราะฉะนั้นประการที่1การปฐมพยาบาลอันลำดับแรกคือลดความร้อนของตับก่อนลดความร้อนของจักรสวัสดิฐานก่อนโดยการใช้ไอซ์แพคอะค่ะวางไปที่บริเวณท้องน้อยฝั่งขวาของร่างกายก่อนจะเป็นไอซ์แพคแบบนี้ก็ได้หรือว่าเราจะเอาน้ำแข็งมาใส่ถุงพลาสติกแล้ววางไปเลยก็ได้นะคะได้ทั้งหมดค่ะ So same way you can also do foot soak. If you want to do for the right side, you have to have cold water, and then if it is for the left side, you use warm or hot water, depending on where you are feeling the heat or the catches. So, and then one more technique to clean Swadhisthana is to use the candle. Shall we go the next and next? Yeah, 3 candle treatment. This, as we go towards the end of the course, we will also teach how to do all these clearing techniques. So this here for the left side, since its left side gets cold and frozen, we need heat. So we use candles to heat the left side and then meditate to clear our left side. So และวิธีการอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยได้นะคะเนื่องจากว่าเมื่อเรามีการตระหนักรู้ในตัวเองแล้วเนี่ยพลังกุณลินีในตัวของเราตื่นขึ้นแล้วเนี่ยเราจะเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกับพลังธรรมชาติด้วยเพราะฉะนั้นการใช้ธาตุในธรรมชาติก็จะมีประโยชน์อย่างมากในการชำระล้างจักระของเรา
สำหรับอย่างพวกเราแล้วพลังตื่นแล้วเนี่ยท่าต่างๆก็จะยิ่งมีผลมากในการช่วยชำระล้างสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสมาธิสถานฝั่งซ้ายนะคะการใช้เทียนจะช่วยได้มากเพราะว่าฝั่งซ้ายเรามีปัญหาเนื่องจากว่ามันมืดเกินไปเพราะฉะนั้นต้องเพิ่มแสงสว่างดังนั้นการใช้เทียนวางตามร่างกายฝั่งซ้ายของร่างกายก็คือวางข้างหน้า1วางตรงบั้นเอวข้างๆบั้นเอวเนี่ย1แล้วก็ด้านหลังฝั่งซ้าย1ก็จะช่วยชำระล้างจากสมาธิสถานฝั่งซ้ายที่มีปัญหาให้มันสว่างกระจ่างขึ้นมีพลังอำนาจมีพลังมากขึ้นไม่จมไม่มืดจนเกินไปเหมือนเมื่อก่อนค่ะแต่สำหรับอีกเทคนิคอย่างหนึ่งพี่อีกสไลด์หนึ่งได้ไหมคะกลับไปอีกสไลด์หนึ่งตรงแช่เท้าค่ะสำหรับเทคนิคนี้ค่ะแนะนำมากๆเป็นเทคนิคครอบจักรวาลแก้ปัญหาได้ทั้งหมดรวมทั้งจักรสมาธิสถานฝั่งขวาด้วยนั่นคือการที่เราแช่เท้าสหโยคีจะแช่เท้าทุกวันนะคะอย่างน้อยวันละ1 ครั้งก่อนนอนค่ะก็คือเราหากะละมังมา1 ใบใส่น้ำให้ท่วมข้อเท้าแล้วก็ใส่เกลือลงไปน้ำอุณหภูมิเท่าไหร่อยู่ที่สภาวะของเราถ้าเรามีจักรสมาธิสถานขวาที่ร้อนมีความร้อนในร่างกายมากเราก็จะใส่น้ำแข็งเพิ่มลงไปหรือว่าใช้น้ำเย็นแล้วก็ร่วมด้วยการเอาน้ำแข็งวางที่จักรสมาธิสถานฝั่งขวาด้วยก็จะช่วยให้มันเร็วขึ้นค่ะแล้วก็การใช้มันขอโทษการใช้การอธิษฐานจิตก็มีผลมากก็คือถ้าฝั่งขวาร้อนเราก็จะอธิษฐานว่าคุณแม่ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นผู้กระทำสิ่งใดทั้งสิ้นท่านคือผู้กระทำทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้เดี๋ยวเราค่อยๆเรียนไปแล้วเราจะมีเซสชันในการปฏิบัติด้วยนะคะเวิร์กช็อปในการสอนในการใช้เทคนิคเหล่านี้ในการปฏิบัติจริงๆด้วยไม่ว่าจะเป็นการแช่เท้าหรือว่าการใช้เทียนค่ะใช่ครับ next slide please okay so we just talk about only this is the second last slide so that just to let you know so liver diet some recommendation from Shri Mataji was there so if we drink a lot of water and then with sugar your swadhisthana especially the right one can be resolved she has advised to take white rice chicken is allowed chickpeas boiled vegetables coconut water is also good to cool our swadhisthana down we have to avoid proteins if we have a bad right swadhisthana especially so chilies and proteins and yogurt and ginger are good also fresh vegetables no fried no oily foods no coffee no tea coffee drinkers and then no ice creams no milk or cheese if this is not for people who are normal if you have extreme problem with your swadhisthana right swadhisthana then these things are not so good but it doesn't mean you just stop everything not even knowing how is your swadhisthana so you have to use your discretion it's not that this is an advice on specific cases อันนี้อาหารที่เราเห็นอยู่ในสไลด์ด้านหน้าเนี่ยนะคะเป็นอาหารที่แนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาสมาธิสถานฝั่งขวาที่หนักซีเรียสจริงๆมีปัญหาเรื่องตับมากจริงๆคุณแม่แนะนำว่าให้ลองรับประทานอาหารแบบนี้ประมาณ 10-15 วันไม่ได้แปลว่าเราต้องทำแบบนี้ตลอดเวลานะคะแต่ลองพิจารณาสำหรับเคสที่มีปัญหามากๆหรืออยากจะลองปรับปรุงพัฒนาตับของเราอย่างให้เห็นผลแบบทันตามากๆก็ลองดูสัก 10-15 วันก็คือดื่มน้ำเยอะๆค่ะดื่มน้ำธรรมดาทั่วๆไปเยอะๆรวมทั้งถ้าเป็นคนที่สมาธิสถานฝั่งขวาเนี่ยควรจะดื่มน้ำผสมน้ำตาลอ้อยค่ะแต่ว่าไม่ต้องหวานมากนะคะดื่มเอาหวานพอปลาแรมแต่ดื่มเรื่อยๆดื่มทั้งวันจิบไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะแต่ว่าไม่ต้องหวานมากข้าวเนี่ยควรรับประทานข้าวขาวไม่ใช่ข้าวกล้องนะคะต้องเป็นข้าวขาวเพราะข้าวขาวจะทำให้ตับเย็นแล้วก็สำหรับโปรตีนที่รับประทานได้เนี่ยแนะนำเนื้อไก่อย่างเดียวเลยแต่ว่าไม่ควรจะกินเยอะเนื้อไก่ได้เล็กน้อยถั่วชิกพีพี่คะไปก่อนค่ะถั่วชิกพีหรือว่าผักต้มนะคะแล้วก็น้ำมะพร้าวดื่มน้ำมะพร้าวก็จะช่วยให้ตับเย็นลงได้หลีกเลี่ยงไข่เนื้อแดงอาหารทะเลไม่กินพริกหรืออาหารรสเผ็ดควรจะรับประทานโยเกิร์ตขิงรับประทานผักสดหรือสลัดเยอะๆงดเว้นของทอดของมันไม่ดื่มกาแฟชาอัดลมไอศครีมนมแล้วก็ชีสค่ะ so please remember this disclaimer diet for severe cases it's not that we just stop now and then our solution will be right but if we have a very severe cases then we do follow these diet plans for maybe 10 to 15 days just to help improve your solution อันนี้ย้ำอีกครั้งว่าสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสมาธิสถานฝั่งขวาหนักจริงๆจะทำสัก 10-15 วันนะไม่ได้แปลว่าคนทั่วๆไปที่ไม่ได้มีปัญหาเยอะแยะต้องทำแบบนี้อย่างเคร่งครัดอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่นะคะสหโยคะเป็นเรื่องของ
การใช้วิจารณญาณและปัญญาค่ะ Next one. This is the last slide. Just to let you all know, so that you will be happy. Taking care of right swadhisthana, also actually similar to taking care of nabi also. You have to avoid alcohol, as we already mentioned. Coffee and tea affects the swadhisthana. Not, I mean, spicy foods affects. Red meat also affects. Fried food, you know. And so drinking a lot of water helps. Mushroom also affects the swadhisthana, it seems. Yeah. So cake and ice cream and any dairy products also affects swadhisthana, so we have to be careful with that. Fruits and vegetables are good. And then too much thinking, too much worry will also not help. And then beyond all this, meditating is the solution for all the chakras. So we should meditate, meditate and meditate. อันนี้เป็นข้อปฏิบัติทั่วไปในการดูแลจักระอันนี้เขียนว่านาบีฝั่งขวาจริงๆแล้วจักระสวริสถานกับนาบีอยู่ใกล้กันค่ะมีการเชื่อมโยงกันมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันแต่เดี๋ยวเราจะอธิบายต่อไปแต่ว่าข้อปฏิบัติโดยทั่วไปในการดูแลจักระนาบีขวาก็ใช้ได้กับจักระสวริสถานฝั่งขวาเช่นกันก็จะคล้ายๆกันนะคะก็คือไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่ดื่มกาแฟชายกเว้นชาเขียวนะคะเพราะว่ามันมีคาเฟอีนไม่กินของเผ็ดหลีกเลี่ยงเนื้อแดงไม่กินอาหารทอดอาหารมันๆมากเกินไปดื่มน้ำเยอะๆหลีกเลี่ยงเห็ดหลีกเลี่ยงเค้กไอศครีมชีสแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนมนะรับประทานผักแล้วก็ผลไม้เยอะๆแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือพยายามลดการวิตกกังวลลดการใช้ความคิดค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ว่าจะเป็นปัญหาจักระใดก็ตามยาครอบจักรวาลของเราคือการนั่งสมาธิเข้าสมาธิให้ได้ไม่ใช่สักแต่ว่านั่งหลับตานะคะแต่ต้องเข้าสมาธิให้ได้จริงๆเข้าสู่ความเงียบให้ได้จริงๆแล้วก็พยายามลุกขึ้นมานั่งสมาธิตั้งแต่เช้าตอนเช้า1 ครั้งตอนเย็น1 ครั้งค่ะ Okay, so the takeaway from this is swadhisthana, our attention is important. I think that's my phone. Sorry. So the takeaway is, where is our attention? So that's what we really need to understand. Our attention should be on our spirit. Rest will just work fine. Thank you. Take away สำหรับวันนี้นะคะถามตัวเองค่ะว่าสติของเราอยู่ที่ไหนถามตัวเองในชีวิตประจำวันนะคะว่าสติของเราอยู่ที่ไหนสติของเราอยู่ที่งานหรือเปล่าอยู่ที่เงินหรือเปล่าอยู่ที่การตั้งใจประหยัดทรัพยากรต่างๆในชีวิตหรือว่าสติของเราอยู่ที่จิตวิญญาณสติของเราอยู่ที่การตั้งใจที่จะพัฒนาปรับปรุงตัวเองให้เป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยๆจะทำให้เราสติของเรากลับเข้ามาสู่ในร่องในรอยในที่ในทางที่มันถูกต้องค่ะHave time, we can exchange vibrations. Yeah. We also have two yogis from. We have yogis from Australia. I mean Russia. Let's welcome them also. ขอต้อนรับพี่น้องโยคีที่มาจากรัสเซียในวันนี้ด้วยนะคะ Welcome, warm welcome to Thailand. Oh. They will be in Ko Samui. Yeah. So let's exchange vibration. เดี๋ยวเราจะแลกเปลี่ยนพลังกันนะคะก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามจากทางบ้านด้วยนะคะก็สำหรับสัปดาห์นี้ในเรื่องของจักรสวดิสถานก็เท่านี้นะคะเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ คุณอันนี้มา